Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, m'masiku 40 onsewa, chifukwa cha ife munakhala mukusala ndi kupemphera. Tiphunzitseni limodzi nanu kulirira misonzi machimo athu, ndipo pafupi nanu tikhale. Monga inu ndi Satana mudalimbana ndipo mudapambana, mwa inu tipatseni mphamvu zomenyera nkhondo, mwa inu tigonjetse machimo. Monga munamva njala ndi ludzu, choncho tiphunzitseni Ambuye achifundo, tife mwa ife tokha, kuti potero tikhale moyo ndi mawu anu oyerayera. Khalani nafe kuti kudzera m'moyo uno wa mazunzo komanso zowawa, Pasaka ya chisangalalo chosatha pamapeto pake tithe kupeza. Chilimbi 1. Mulungu wamudzoza Khristu wake ndi chipambano. Mulungu wamudzoza Khristu wake ndi chipambano. Chauta akuthandize pa tsiku la mavuto. Mulungu wa Yakobe akuteteze, akutumizire chithandizo kuchokera ku malo ake oyera, akuchirikize kuchokera ku Ziyoni, alandire zopereka zako zonse, akondwere ndi nsembe zako zopsereza, akupatse zimene mtima wako ukukhumba, akuthandize kuti zonse zimene wakonza zichitikedi. Choncho tifuwule ndi chimwemwe chifukwa chakuti mwapambana pa nkhondo. Tikweze mbendera kutamanda dzina la Mulungu wathu. Chauta akupatse zonse zimene wapempha. Tsopano ndikudziwa kuti Chauta adzathandiza wodzozedwa wake, adzamuyankha ali ku malo ake oyera kumwamba, pakumpambanitsa kwathunthu ndi dzanja lake lamanja. Ena amatamira magaleta ankhondo, ena amadalira akavalo, koma ife timatamira dzina la Chauta Mulungu wathu, timamutama Iyeyo popemba. Adani adzaphofomoka ndi kugwa, koma ife tidzadzuka kukhala chilili. Inu Chauta, thandizani mfumu kuti ipambane, mutiyankhe pamene tikuyitana. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu wamudzoza Khristu wake ndi chipambano. Chilimbi 2. Ambuye, tikondwerera ntchito zanu zamphamvu poyimba nyimbo zokutamandani. Mfumu ikusangalala chifukwa mwayipatsa mphamvu inu Chauta, ikukondwa kwambiri chifukwa mwayipambanitsa ndinu. Mwayipatsa zimene mtima wake umakhumba, simudayimane zimene pakamwa pake padapempha. Mumafika kwa mfumuyo ndi madalitso okoma kwambiri. Mwayiveka chipewa cha ufumu cha golide pamutu. Iyo idakupemphani moyo, ndipo inu mudayipatsa moyo wautali wamuyaya. Ulemerero wake ndi waukulu chifukwa mwayipambanitsa ndinu. Mwayipatsa ufumu waukulu ndi waulemu. Zoonadi mwayisandutsa yodala kopambana mpaka muyaya. Mwayisangalatsa ndi chimwemwe chifukwa muli nayo. Paja mfumuyo imakhulupirira Chauta ndipo sidzagwedezeka chifukwa cha chikondi chosasinthika cha wopambana zonse. Mutamandike inu Chauta chifukwa cha kupambana kwanu. Tidzayimba ndi kuyamika mphamvu zanu zazikulu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, tikondwerera ntchito zanu zamphamvu poyimba nyimbo zokutamandani. Chilimbi 3. Ambuye, mudatisandutsa ife kukhala mafumu ndi ansembe a Mulungu Atate athu. Inu Ambuye athu ndi Mulungu wathu, ndinu woyenera kulandira ulemerero, ulemu ndi mphamvu,
popeza ndinu mudalenga zinthu zonse, mudafuna kuti zonsezo zikhalepo ndipo zidalengedwa. Ndinu woyenera kulandira bukuli ndi kumatula zimatiro zake, pakuti mudaphedwa ndipo ndi imfa yanu mudawombolera Mulungu anthu a fuko lililonse, achilankhulo chilichonse ndi a mtundu uliwonse. Mudawasandutsa mtundu wachifumu ndi ansembe otumikira Mulungu wathu, ndipo adzakhala olamulira pa dziko lapansi. Ndidamva angelowo akuyimba mokweza mawu kuti, Mwana Wankhosa amene adaphedwayo ngoyenera kulandira mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemu, ulemerero ndi chiyamiko. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, mudatisandutsa ife kukhala mafumu ndi ansembe a Mulungu Atate athu. Mawu a Ambuye. Mawu akuchokera mu buku la 1 Korinto 1 verse 27b mpaka na 30. Zimene anthu amaziyesa zachabe, zonyozeka ndi zosakhala zenizeni, Mulungu adazisankha kuti athetse mphamvu zinthu zimene iwowo amayesa kuti ndiye zenizeni. Mulungu adachita zimenezi kuti pasakhale wina aliyense woti nkumadzitukumula pamaso pake. Mulungu ndiye adakulunzanitsani ndi Khristu Yesu, ndipo adamusandutsa kuti akhale nzeru yathu. Chifukwa cha Yesu timapezeka olungama pamaso pa Mulungu. Ndi Yesuyo amene amatisandutsa anthu akeake a Mulungu, ndiye amene amatipulumutsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa la chifundo. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa la chifundo. Chiritsani mzimu wanga popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa la chifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa la chifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Amene adandituma ine ali nane, sadandisiye ndekha, chifukwa ine nthawi zonse ndimachita zomukondweretsa. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Amene adandituma ine ali nane, sadandisiye ndekha, chifukwa ine nthawi zonse ndimachita zomukondweretsa. Mapemphero. Khristu Ambuye athu adatichenjeza kuti tikhale maso ndi kupemphera kuti tipewe kuyesedwa. Ndi mtima wathu wonse tiyeni tipemphere kwa Iye. Tembenukirani kwa ife Ambuye, ndipo mutichitire chisoni. Ambuye athu Yesu, mudalonjeza kuti mudzakhala nawo limodzi amene amapemphera m'dzina lanu. Tithandizeni kupemphera nanu kwa Atate nthawi zonse mwa Mzimu Woyera. Tembenukirani kwa ife Ambuye, ndipo mutichitire chisoni. Mkwatibwi wa mpingo mutiyeretse kuchodetsa chilichonse. Tiphunzitseni kuyenda m'chiyembekezo ndiponso mphamvu ya Mzimu Woyera. Tembenukirani kwa ife Ambuye, ndipo mutichitire chisoni. Bwenzi lathu, tiphunzitseni ife kukhala oganizira za anzathu monga inu mudatilamulira, kuti onse athe kukuonani bwino lomwe monga kuwala kwa dziko.
tembenukirani kwa ife Ambuye ndipo mutichitire chisoni. Mfumu ya mtendere, perekani mtendere wanu ku dziko, kuti kupezeka kwanu kuthe kuwulula mphamvu yanu yopulumutsa pamalo ponse. Tembenukirani kwa ife Ambuye ndipo mutichitire chisoni. Tsekulani chitseko cha chimwemwe chosatha kwa anthu onse akufa, alandireni ku ulemerero wa moyo wosatha. Tembenukirani kwa ife Ambuye ndipo mutichitire chisoni. Tembenukirani kwa ife Ambuye ndipo mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, tithandizeni kuchita kufuna kwanu, kuti mpingo wanu uthe kukula ndi kusanduka wokhulupirika koposa mu utumiki wanu. Tikupempha izi kudzera kwa Ambuye athu Yesu Khristu, mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.